Kablay Pibaro na Don Bosco Media Network, Yuan Ra Shipi ki Kuborniam Gajala, Jongatayo Bakatdu Jong Naitung Arajar Arpusa. Kimat Bakongsan Hagni Gatayo Baladep Kilong, Sedang Kalumpung Kilong Kami Catholic Sub-District Marangar, Penlong Albizuri Tournament ke NDCYM Haparish Nonghalam, Bankier Naudrok Pelong Kamaulas Nai Parish ya ke Sports Meet, Batut Kilong Kami Catholic siya ke seminar haumsni. Badmintangin pa siya kubor bakam banyak. Kalumpung baarsngi jong Kilong Kami Kabalang Catholic Sub-District Marangar, bakentup katnyaw taligisnong jong kaparish nong po. Ha kalay terik unaylar kalas dang haying mani umwang ha kajingdon lang uba Mirrol Bonds im Emily kanong po ban ay mensim yaki ha kini kesngi. Kani kalumpung kan kut kasaw terik unaylar kata kesngi ublay. Kiway pat kirang ba bat kiriw kmat kiblay don lang ha kani kajing pli kani kalumpung kilong uba rap lang nongse sekretary kasing rang ba Catholic uba Damien Sim chairman ka sub district Marangar uba Hubert Pancho chairman kasing rang ba Philip Maring head catechist Kong Biro Lingdo president Singlong Kami Catholic sub district Marangar Kong Silbialin Majong, Secretary Singlong Kami, bat kirkot ke Singlong Kami na kini ke sub-district. Ha kini kesngi, uba Mirrol Bon, ula pelat pat ba ikitiar pinsawa ba ula no senyang na kebenta ki jingdan kam jong kabalang Catholic, ha kini ke sub-district kabalakot Shila Tingka. Ha kini kelumpung ye kenduk lang, lai tuwa bikinoy lam jong Singlong Kami Catholic, kilabu bun kimat ye thir, ban ye peliu jingmut, kibaya day bat kilong ying long sem Kristan, ban pinskem bat ngam jiliu, ha kajinget, kijingma ye kikun samla, na kajingpur udrok, ha kibabun kishnong jong katemri boy, bat kiwe. Kibadi ha kimat, kibenta, kibaper, kibapi, kilabu. But balada kapor kasya banagalyang jongar masno mga kwa ay bandon lang bapi adi sibik banyo sngo khantam upadaris ude u bachong kelas lang ngah asin Joseph umden manswa esong school lang ni pule lang ni he lang je kwa ay ban sangap bang kapat ju sangap ya session go isim tangba kapor kanam sya ay gidan di program bangan haban be tengah hab mansua bayin kat idang don hangin marubun ba idon sabar kijing pendep ya kijing pedrit baper yang scam boble nang pli hijau jelas ini ya don lang bat mendagasni bagi Kilong Kami gibi bat ibu Philip katekis jengi mene yang idang ya keren mau bubu ka program hi sisin bapnya Kilong Kami chongsit be dabreu be kata gadi ki sisa haparo ki kenhun balang ki badan itu siap nak puas kapor. Ngai gajing ring telot gajing ring suai. Ya kun samla gajungi. Ini program gobon atu gajing seng ada kita dulu. Ki samla kiring telot kiring suai. Dengan rai gadi kapor kawa kani kelumpung gajing kenduk gajung fiu. Mar Kilong Kami Kilong kum kasti baniada. Naga benta galong griu man griu gajungi. Kilong kum kasti sisa baniada. Ladang ikran hagi snong kiban rat ngkhong ye gijing sniu ki baper hagi jing tre rengkat bat kador bar snong gidehi Kilong Kami ki sengken the hagi snong ladang ikran ban rat ngkhong ya gijing di buat gijing di lengkar hagi snong ki thau gidehi Kilong Kami ki bami sakmat ladang ikran bat penhe pensan yangi ki kun ki ksiu ki bengi gidan gidehi Kilong Kami kiba pun kiba kha kiba aija pensum pensai ikai ka akor ka borom ke jing tipriu te blei ke di lengba jing ki Kilong Kami Kilong sisa ka borom bat ke jing nok senjang ka bakrau hadu kata yangi ki pendreu ke boleh la suspa asla jong batai de namar kata ngaso ban ai jing ko blei ka bakrpang na ka benta jong Kilong Kami ki ki jongi apo aja kene kelumpung kibadan hagi snong ki thau kadina ki benta ya ka jingno senyang la ni contribution ke jongki na ka benta ki ba apo kam jong balang ru i benta ke jing teli ke jongki ke jong long kawe ke jongki ke jong long renti ke jongki ade sisa ka ai men sim hadu kata
But lengba jong kani ka jingi kedu kelang ha kani kelempung ngangik skam balengba ki session ki prepare piyo ban penjikna bagum ki phun ki jong blei bangila ban bur Kanongstown Diocese Catholic Youth Movement kalapulong ya ka Albizuri Tournament Zone 3 ha ka arpunyaw tarik unaitung arjar arpusaw ha presentation parish nong halam. Laplay kani ka program de iba Yohanes Hasha nong kit kambarim ke NDCYM harangkat ka jingdon ringkat lang u Father Joji Parish Priest kanong halam kinong yalam ka shnong bat kinong kit kam ke NDCYM ringkat ki coordinator ka Zone 3. Ya kini ke tournament lawan ban shimenta de kisamla nan rewtli ki parish ka Zone 3. Kisamla ki lepin pau ba kini ke tournament kanang IMC mi kisamla ka than ban pin ye kisap ki phong jangki. Ha ka jingile akai football ki shinrang kisamla na parish mau kerwat kila long kinong job. Bat ya ka basketball kentei bat shinrang kisamla ka parish rang blang kila ra ya ka nam job. Kinong job na kini ke jingile akai kinit ban mikmat ya ka zone sya ka diocese level. Lapan kut ya ke program da ke jingkublay ngongu ya barok kisamla do Vice President ke NDCYM usamla Gilbert Imle bat ke jingdway kerku na Father Joji. Lapan shit penshingan da ke jingwan senran lang DYD ke Nongstown Diocese Catholic Youth Movement Father Cyril Paryong bat ke Youth Director negi parish prepare hapo ke zone. Di mentangi don hang nei kapten jong artli giting belapoi final hang nega habis di tournament do pelong dari NDCYM sulki ega kubor aku aban keli na pi kapten don man ai nak tai samla jong Paris Yuki nak ta kan zone pernah ta kan diocese ada jenis cinta habis te kaban kong ya subenai ngoy play karat ba dari semari akan ekspor ta banyak poin lang po jong kene Paris ba nakam ta kani kajing dakai tournament di Suri bala pelong dak zone jungi te suban aingo yo play ba lari resmarinya itu nasional na majong Paris ba ta bat akan kuaro kalang kum kawe kabenta kaban ban yelam lang yaki para sama jong kadaisis te nga ingor ni super naik player kinong kikam dengan diocese joka zone ba kira pelong ikne program ba nasi ba ingor pala ini tim na kinang jangat ini ka kuat waktuan dan nampak para sama to samla dan burom ngari kapten apo jong kapari semapat kami kan ingin ngesnyoban aing play terkenrat akaba ulari semarangi baru kisamla akaba ngalapan ko kru yak naik ke Jakarta Nasnguru kampam yakinong tikam jong ka NDCYM kabaki pelong yakane ka Albizuri Tournament kaba ngiki kun samla ngilaban peli laki jong kisap hakane kapor 5,000 aingu kampam ya ipada ki sister ki baju kersan ngi haman la kapor ngi skem bangi ki kun samla jong kane ka sun 3 jong ikremen bagi nang pau syakmat ki kampam ki samla ki berdensap nakilin ka jonga asnga pan ai play ya pibaro kinungkikan juga NDCYM Kasing samla Catholic Parish Maulasnai kalapulong ya ke sports meet arjar arpusaw halor kapang say no to drugs. Hakas ngis dang ladon bentalang one job soklet kumukongsan ukinjo rentong bat uhilari syadap kum kisembot kongsan. Haga jingadon ringkat lang upadar Sebastian Karmau plang ubade parish priest jong ka Maulasnai parish. Hakas ngipen kun lawan do uba James Liang kumukongsan uba Hercules Suting kumusembut kongsan bat uba Andres Mana Shadap ubala syakot ngobha. Upadar Sebastian ulas neng lakraw iki kun samla ban emsngi hagi jingdwai kenang menginum ngop hagi jingblin kibasniu. Ngalabanong man la kaway pagway kari man la kaway pagway kajaj benriu kam juklet banong by kisamla kidei kilaway jong kari bat kajaj benriu kisamla kidei kalaway jong kabalang kisamla kidei kita kinong mait lenti kinong prat lenti bat kita kibai slur ban syemti ya kenu kakam ban mar ban rat ding khong ya ki jing sneu kiba kem lang salang ya kendu
Tia kapatai hibro kawai kapediang ya kisamla kum kita kipaya barat ba ha kene kapatai ha kari ha kajai benriu bad ha kabalang hi baro kawai. Terima kata kum kisamla bun kiai kiba kesorga rengkat bat kabalang bat ki kenhun seng balang bofer bengidon ki penslur ki penkentur ban tesitom kat bala da kaba ki play kilat kelenti labanong kum kejing kai kaba kambiang kambit lani kata ka qualitative education nangta ki play kalat kelenti kum kinja training center bofer kapli ya kita school bengyong vocational education bun kini ke juga ke government berkat bat ka balang hi kita sistem ban ai kinja awareness ya ki kun samla ha bubun kiliang ban pentibet iki ban train iki ban jarap iki ha ka bakin kiu ha ka long breu man breu terima kata kum ki kun samla ngidon sibun kijing trang ngidon sibun kijing kuak ngidon sibun kijing ipau henrei ngisyate sya kumpat habun ki banta ngimla ban klet lani ngimla ban len bakum ki samla ngidang syate merau ha kijing bam yo kam yo jam ye ki samla ki blapa sakar dan beper ngimla kier kum ki samla ban light na kata kijing sya pekmat bangyong ruh hakten perang kum kawai ka gender bias ka jinga pair contation rang ka jinga pair judge benriu discrimination nyimla ban kier na kita kiba ngiong bangyong keten perang crimes and violence kum kisamla Kasing long kami Catholic Umsning Sub-District kalapulong nga seminar besisngi hakalay trik nailar ha hall CMC. Hakini ka seminar lawan ban ajing kren bajing matay do Reverend Padar Hieronymus Lingdo Lingkhoi Secretary jong kajalan yamba Shillong. Kinongkit kambat kidukot jong gani kasing kila shimenta hakini ka seminar da kajing kemen bajing rehamen sin. Kinong elam jong kasing long kami na kiway pat kitanat Catholic Managing Committee CMC jong kaparish kilawan ban shimenta pat ban pinsngan ya kilong kami na kani ka seminar. Lapinkot ya ka seminar da kajing benbenta ya kamas bakut da upadar Hieronymus ubalaay kajing kren bajiliw haba upharya ya kakatin ublay hakani kajing le niyang bakintang. Ang provor kini kintin. Lalu utray ng yubi yung magma. Lalu ng yubi yung magma. Tama ng yubi yung magma. Hanta hoi kemensip bagaimana sejam yang keciput jom kecima yang itu keciput. Kibriu kita hap drugs, bagi wei pat kecimbelin bersniu, kimlong syuk kibriu kita naik tuai. Kecimbelin bersniu kata ini hadu bakim sengau lai tuai syuk ban lek ikam babah. Tapi berok niwa ban lek bah. Tehenrai wei ban kala hap kenung kecimbelin jungi kumbohong mati, kumbohong mati kilom kami. Lesi kita kimpok kibani gilek simat. Ledi kapok kibani lek hau papong. Kisin balahap bagi jingling bersniu, kini kim langsung ini berlong kita lekui. Deh, nama balik cepat kita berkat jingi kalau kita syakata kejingling. Nampak ye kita kejingling bersniu kebagi sebelah. Kakak kadai, kejingem jingi simat. Ya kebalik se, atau jom kejingling bersniu, lese hero long kebiri lese. Kita lagi jom kejingling. Kiba kanglat di ban kum kiba lekoi ngomong di ba kidon ke jinglen bersmiu lani kumta dehenrai ni suku ahlani simat ki ai kita jinglen bersmiu kiba kanglat ni ma bagi dok yang jinglen doi ka bakin jang sim kumong do ebela ne desi jinglen bersmiu jungi kala haba ni suku ki khun kristan haba wan mas ki ai ki riam ki bagi dei riam kai ki bang ki bagi dei ban bang kumung ni de berkuj sintur syabang beriang Yesus
Dehre nama jimbelit mesti ujungi kita ikut ini impwa lani tempat nilai persyak dia kata. Hari ini sini kita syong lagi syok nilai penyerap masuk siway di dalam syong. Dengan di sisa pun kita mengenai berkam sisa yang diikannya. Mak nilai situ syong kita on. Faktor yang ini kita mengikannya. Syuang mas hadir betapa tadinya dan bagikan yang ini kumnul le. Nak kita ketahui bila sudah kumbang bila le. Hendra ingin detik bahapa kumnul benda kumki berdesma. Jadi kita susah. Lalu kita mengenai kisuyotan kamas. Lalu dan bagikan yang kata lesi kita penduduk nom ini hidup kata. Dikejim kebak kum mentekunta. Kejim kebak kum kai ujisu uang rahi. Kejadian kebalai lui, nama orang uling kongai ulalong kebalai lui. Kumno ulalai lui, lapon do bense bukui balakhan na kaisuti. Kabriu kebalawat na kapok tendrai. Kum tahu kuat dan pelong ni kebalai lui. Naga dalam ni ke gospel jom Yohanes, kalong kebokran dan kaplai kumreu bong. Ladap pun pelan epi depin salong kebalai lui isya. Hari isya kami biye. Ni barok ilong, ni lalong kibri kebalai doi, dan kebab tersnaw kui. Maka kebab tersnaw kui, ni lalong kebalai doi. Nadong kani kebab tersnaw, ni lakap yang lagi bagi dikun cuma belai. Dikun cuma belai, dan efek bagi dikun kebalai doi. Dehendrain, kaparan hai ansam, kapan hidang im bagi percaya, bagi kita dikun ini, bagi pelong ini, bagi pelong syur ini, diberi kebalai doi. Kehelan kala, kami simla sya eladi bang kata kecing malak kam kang lap ya kan. Dehenrai kala long penbang kan nong hikai ya ki parabrio. Mah de kedai kita ko oh. Isi chusren mumala ta kebangunan rakyat kini ka kong helan. Ni manusia korang kena ni ong lani kakak. Deh haki film manusia ki film di ya borok ki aktris ya borok ki kang kentai ba kang ong baik kehelan. Baik ni kehelan. Mah kecing lagi duit kembali bang yalam nyanyi bang le kat ke bangimon haduk bangin syak telep ha kapop haduk bangin ailat bang kapop kan sensya nyanyi kabapi ladap batai meni de bab kan penkelat no yangi bagi dai ikun cukup belai bab ban im lagi duit kum ikun balamang kerpang duk belai kapop ka penlong merawi Henry ubelai ulah penlong ini diberi kebalai doi. Hagatin away yong freedom will set us free. Kecing lagi doi kan pelai doi ini. Ujisu lawang jika percaya ban penlong ini kebalai doi. Ngan sepai naga gospel jom Yohanes kalenong ke bapra kerekod ke benriu. Hang ni ketin ubelai ke ong. Ladau pun upelat epi de pin salong kebalai doi de sisya. Ni semua tu kum ikut Kristen dan mulai ulah dan pelong ini kebalai doi. Ni cukup na gospel Yohanes. Badak ni ki khubor ngila poisha ka bakut jangani ka thuk khubor. Ni ai ka jingkit bok ket ruang ni pi baro bat ba pindon ha ka jingkot jingkhia pin chat pin klan. Ni kerpat epi bala dodon ki khubor ki bajah ki parish ni ki shnong jongpi ba pin pha ne pin tip shingi hau teu number badon ka screen jongpi knang bengin nang la ban penmi man ka tayo wi ki khubor niam ka jella. Khublei shibon ublei un kurkhu yepi.